Григорий хэрэлсээ дээрэ гараад, тэрэ шалбаагые хаагуурнь харайжа гаралтайб гэжэ хаража байба. Энэ үедэ хашаагай саана шалд-шолд гэһэн абяан дуулдажа, уданшьегүй газаа үүдэн түрдэгэбэ. Ялагар резинэ сабхиараа ууһа сэсэрһэн оймоогоор Гоша Аримпилов орожо ерэбэ. Тоһон боложо ялаганашаһан телогрейкэнь хормойһоо уһан гоожоно. Кепкэнь һарабша нойтон набшаһандали, нюдэн дээрэнь дарби шанхай. Гошын нюдэн Григориин хагад бэеһээ доошонь түрүүн куртик, үмдэн, тиигээд жомбогор туфли дээрэнь торолдоод, бамбагар уралһаань эльгэлһэн энеэдэн баридаһагүйгөөр гараба. Урдын урда сагта Руанди-Урундиин хан тайжанар хэнһээшье дээрэ байгаа гээшэ ха. Тэдэнэр хүлөө газарта хүргэнгүй, жууза дээрэ һуугаад, албата хүлһэншэдтээ үргүүлжэ ябадаг байгаа гэлсэгшэ. Та энэ гуталаа һэлгэхэ байгаат. Сабхияашье үгэхэдэнь болохо. Зай гү? Үгы даа, хэрэггүй. Гуталаа нэбтэрсэгүй улатай юм. Баяртай даа, һайн дуратай хүбүүн. Чемоданаа үдэшэ ерэжэ абаашуужаб. Хэрэлсээ дээрэ сэхэ шалбааг дээрэ буушаба. Һайн дураараа ерэһэн бэшэшье һаа, гоёмсог һээлэй бэшэ, эжы абын эрхэ тангил бэшэ, Руандын хан тайжашье бэшэ гэжэ ойлгожо абаг гээ байна. Туфли соонь ганса туһан дүрэшөөл бэзэ. Алхалха бүринь хүлэйнь хурганууд уһан соо шалшагналдана. Газар һабхан һалан болошонхой аад, ябахада халтируухай. Григорий унашана гүб гэжэ айһандаа шүргэ хоройһоо бажуулдана. Бороондо нураһан харгыгаар ябахань тиимэшье амар бэшэ ха юм. Тэрэнь бишыхан тосхон байба. Шэнэхэн, бэе бэедээл аб адлинууд 20-ёод гэр. Тэдэнэй нэгэн соонь контора. Туфлиингээ шабар һайса арилгаһан бэеэрээ Григорий конторын үүдэ түлхибэ. Кабинедүүд болгогдон таһалагдаагүй тэрэ гэр уужам шэнги үзэгдөө. Хана зүбшүүлэн табигдаһан баазахан нарһан һандали дээгүүр улад жэрылдэнэ. Олониинь тамхилжа, хүлэрһэн нюурнуудынь хүхэ утаан соо тунана. Шала дээрэнь тамхинай шэлбэнүүд, шабарай хобхордоһод обоо онги хэбтэнэ. Нэгэ углуудань хабтагайгаар аһааһан шэнэ столдо шара толгойтой туранхайшаг хүн һууна. Үмдэжэ һууһан субынь малгайбшаг гэдэргээ унажа һанжанхай. Тэрэ хүнэй дала мүрынь үргэн бата аад, толгойнь тоншье итаагүй бишыхан. Тэрэ стол тээшэ Григорий дүтэлбэ. Фёдор Петрович Стрельцов, та гээшэ гүт? Тиимэб. Аа, та шэнэ технорук гээшэ бэзэт, — гээд шүрбэһэлиг томо гараа һарбайба. Уралайнгаа булангаар үлэ мэдэг миһэ гэһэн бэеэрээ гансата «ши» гэдэг болобо. Һуугыш наашаа, хэрэг ажалдаа оро. Иигээд лэ хөөрэлдөөниинь удаан үргэлжэлөө һэн.